Mwaramutse abandi mwire bivaye naho muherereye. Amazina ni Beraka igira neza, ikiganiro ni My Story Plus. Muzohora mugikurikirana kenshi abiciye ku mbuga za Akiwacu magazine. Ikiganiro My Story Plus tuzohora tuganira cyane ku buzima bwa misi yose, abantu batuganirize ivyo baciyemo canke ivyo ko baracamo canke ivyo biyumvira, ariko bizoshikana ku nkuru nziza cane gose itari negative bari positive. Hama bicaye kudufasha natwe tukiravye kudutera intege canke kudukaburira ubwenge kugira ngo tubashe kugira ico tuganiriye. Uyu munsi rero mu kiganiro My Story Plus tufise umutumire tuza kuganira ku civugo abigeme n'abakenyezi ku kivi iterambere kuri bo no ku miryango yabo. Mugume hafi rero neza ko muraza guca mubona umutumire wacu batwanire vyinshi abigeme n'abakenyezi turabe gute twubashikira nimba turi abigeme n'abakenyezi hama nimba turi abigeme tutari abigeme n'abakenyezi hama turabe naho gute twoshobora gukora kugira ngo tuteze imbere imiryango yacu nk'abigeme n'abakenyezi. Umutumire wacu uyu munsi rero atwibwira amazina twandanye. Ndabaramukije cyane mwese, nitwa Kaneza Paisible. Arakoze cyane Paisible ko yaje mukaniro kuko nibaza ko byari byiza cyane ko turonka umwigeme akiri muto cyane ko iyo biriko bivuga umengana umuntu amaze kuba novuga umuntu akuze ucumenga abantu baje kwavuga shari karava ko rabirenganya, ariko nivyo ko tuganira novuga n'umwigeme ubona ko akiri ko araruka ngo abivuga ngo twumve nawe uko abivuga. Mbega Paisible bavuze umwigeme n'umukenyezi ku kivi iterambere kuri no ku miryango babashatse kuvuga iki? Dico nibaza baba bashatse kuvuga nuko umwigeme cyangwa umukenyezi hari ico aba ari karakora nko ku gatwe kiwe canke ahandi mu masosiyete atandukanye. Ego nivyo. Uyu munsi rero nivuze ko tuganira ku kaburungu, nibaza ko abantu benshi tudakunze kuvugana ko cane nk'abagenzi nk'abo dukorana ugasanga urakumva mugabo ntukavuga ko cane ako nako sakandi ni iyo uwo mukenyezi ashitse kw'iryo terambere harakunze kuvuga ya majambo ya hewe ntumukomanya ntumushobora agize ikimbega byo bari byo uwo mukenyezi cyo mwigeme yashitse hejuru akaronka ubwo buryo iryo terambere nasubira kumukomanya kwera ashitse ku iterambere babimeze gute nivyo sivyo kweki bibaza ivyo. Ivyo biravugwa ariko nubwo bivugwa sivyo. Igituma mvuga ko atari byo umuntu ubwiwe abasanzwe bafise kameremere yiwe, hama iyo kameremere yiwe akenye canke atunze irimwo nubwo atobigaragaza akiri umuntu atarashika kure iragumamwo, ahubwo ikintu kimwe nuko umuntu yarakwiye kwimenya mbere yuko atera imbere canke imbere noneho naho yoba kiraho akimenya akavuga jemeze uku ndi umunyamategeko ndi umuntu yishurana nabi. Ivyo urashobora kubireka kubera hari aho utaburagera mugumaze kuhagera ucuhinduka. Nico bavuga rero yuko umuntu yageze ku kintu aca bundi muntu batamukomanya ivyo terme nyene nivyo. Atuvye yuko hariho uko dusanzwe tumeze tutaranka amahera no kuvuga cyo yaroze aza kuvomerera ivyo twari dufise. Ikindi ca kabiri nazo ko turaza kuca tubivukanisha iyo turiko turavuga batamukomanya canke batamukira hariho igitinyiro basi umuntu amaze kugira amafaranga afise canke gutera imbere. Tuvuze gutera imbere ntitwumva amafaranga gusa, hariho kugira titre yindi utarufise nk'ubu ubaye nka chef de quartier canke ukaba buramatari ibyo byose birashoboka. Bon iyo ateye imbere turiko duharura mu mahera gusa ko tuvuga dans l'ensemble hariko naca tinyika none bijya navyo biri muri kamere canke nyene atinyika kubera iyo titre aronse ko tuvukanisha na ryatera imbere kujye kugutinyika byavuye ku umuntu arinze atinyika kimwe ni mu bantu baba bumva ico giti bagitinya bumva umengo uwo muntu yotinyika bumva umengo bokunama bakagira iki, ariko umuntu n'umuntu aguma ari umuntu. Ico umuntu akwiye gutinya n'Imana kandi akanubaha nkuko kantike ivuga yuko amavi yose akwiye gufukamira iyo Mana niyo yo gutinywa. Umuntu aguma ari umuntu agira igiti canke atakironka, ariko ni nkuko mu kazi arashobora kuba ari strict mu kazi kandi ni byiza gukora akazi neza kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo igikorwa tugamije gukora tugikorana inkomezi. Urashobora kuba uriko urakora igikorwa cawe neza abantu bakaca batangura kugutinya, peut-être nk'abantu usanga batari sérieux mu bintu by'akazi ukaca utangura gutinywa canke ugasanga ni kamere yawe igutuma ugira amanyama bivanye n'igiti ufise.
no kuvuga umuntu arashobora kugira amanyama kubera igitafisi canke ivyo afise ndazi biri no muri kamere yiwe ariko uriko uratubwira yuko amahera aza kuvomera kamere hama kije gitinyiro bashobora gutinya kubera uri strict cane ariko reka tugaruke ku yindi point sinzi ko ijeje navyumvise ariko ivyo bintu ndamaze kuvyumva ngo umukobwa ngafise amahera urumva umukenyezi yamaze gushika muri ashaka ko ari mu rugo arumva twumvise yuko nagihinduka ariko tugaruke kuri wa mwigeme aronse amahera nta rugo arubaka twarumvise akantu kuko umenga nta mugabo aronka canke munose naho ivyo bintu byo kwiyumvira ngo umuntu aronse amahera w'umwigeme hanini nta mugabo aronka nibo babaronka nyabuna erega abahungu bakunda abakobwa bakora erega abahungu naho boba babona atacuravamwe ariko ukaba uri umunyamwete ijambo ry'Imana riranabivuga ngo mangaruka mu ijambo ry'Imana yuko umunyamwete atazokorera abanyarucari umunyamwete azokorera abantu bakomeye cyane rero nico cuko umukobwa wese atanguye gutera imbere aronse amahera aronse imodoka nayiguze canke akakorera muri societe kanaka bakamuha imodoka ngo nta mugabo aronka nukuri ivyo bintu sivyo aho ngeza kumenya jewe nukuri ivyo bintu sindavyemera kuko Imana yaraturemye indemye canke iremye wewe canke iremye uwundi mwigeme wese ashobora kuba ariho yaramuteguriye umugabo yaramuteguriye kazoza yaramuteguriye ko azobaho mu gihe yemeye iyo Mana yizeye iyo Mana ntibishoboka ko uwo muntu ashobora kubura uwo muntu kandi Imana yaramuteguriye iyo Mana yacu sikijuju ngo ikureme ikwime n'ivy'imbere vy'iwawe ikwime kazoza k'iwawe atari wewe wabigizemwo uruhara rero nibaza ko ivyo bintu bitari ivyo umukobwa ateye imbere ntabura umugabo ahubwo aronka n'umugabo wo kuri level nibaza agezeko rero bigeresho hari ikintu naruvuze yuko bon ntizokora kuba bishika nazo ko ari amaka exceptionnel usanga bishitse naronkeye umushinga nayo ko ivyo nibaza ko sinzi biba vyabaye ariko reka tuce twazita kuri ako aho ibice bibasho ubuze ko aronka umuntu wo kuri level agezeko bica bihura n'ikibazo nakumye nivyo kukubaza ico kibazo naco sikindi ni wavuze yuko yareka aratubwira yuko ntahinduka umukobwa aronse amahera nahinduka umukenyezi aronse amahera nahinduka muga nibaza ko aronse amahera arahindura hasohokera arahindura ivyo yambara eske none wa muntu nawe umva zoreka kumutinya gute we dufate bon bashangire publicité nacu dufate umukobwa asohokera muri hotel 5 étoiles sinde kuvuga ama hotel dufise nibisanzwe hama umuhungu nawe yabona ati je namuhamagara no muhamagara simu kabare gasanzwe eske ntuvo yuko haguma hariho afite n'umuza kungana ntumva ko ucumenga wa mukobwa ntumva ko ari umenga akabazo gato umuntu agerageje kubishira mu mubiri ako kabazo niko habura mugabo ngo mangaruka kuri cakindi umuntu n'umuntu no musi ndashaka kwansa amahera ejo sindayafite hirya ejo nkayaronka menshi cyane ariko nguma ndumuntu ndayafise canke ntayafise muri ico gihe uwo muntu aba yagerereye mu mubiri cyane je nibaza ko aba yagerereye mu mubiri kuko nimba we nyene yimenye akimenya ati jenda umuhungu uriya muntu namukunze uriya muntu ndabwirizwa kumupropose akanaganira n'Imana mbega Imana yacu si nkuru ni igiki cyo kwiyokwima nimba wabonye ujya muntu kumva ni okay niyo Mana ukayivugisha ukumva Imana irakwemereye ni igiki Imana yokwemera ninde yoza kubihakana ntibibaho ivyo bihe aho rero birisho nasho kandi ndavyizera cyane kandi ndavyemera cyane reka duce tugaruka kuri wa muntu nawe urasanga arasenga arizera Imana mugabo peut-être ntashobora kumva ivy'umutima mubwira canke ntiyerekwa canke ntagira iki tuze kuri uwo muntu nawe urumva kubera ko hari abantu baba begera Imana cyane ndavuga ati ndaja gusenga ndaza kumva ico Imana imbwira ndaza kugira na wa muntu nyene Imana gusenga nyene urumva arazi ko asengera indya mugana aho urumva nizo haratu zisengera urumva ntashoboye gusenga uwo nawe bishoye mugendekera gute kuko ari abantu par exemple dufate umuhungu adasenga nuko adasenga ugasanga uwo muhungu arasenga ashaka gusenga byese akumva ko Imana yogira iki mugo dufite ifoze basika adasenga hamashatse kuza kwegera umukobwa wewe umva yashaka kumva yuko yaje gufuza umukobwa nta kintu nakibe kimwasira yuko yogenda kuko ibyo z'Imana donc peut-être navugana n'Imana uyo muntu nawe
yibereho nyene aho tuyi yinjira mu rusengero asohoka azobona gute yuko wa muntu asanzwe mu gihe atari Imana ibimwigishije kuko amahishurirwa y'abantu ntangana wa muntu atarahishurirwa ko umuntu wese afise ibintu adafise ibintu uje nawe avyumve gute ntazi avyumve gute tuje mu mubiri gato mvuge kuri ico kintu c'uko umuntu akwiye kubona ko umuntu nimba umukobwa agize amahera adakwiye kwitwa ntazoronka umugabo ntakwiye kugira iki nuko ubuzima tubayemo none utafunguye wewe urapfa ni byiza rero ko umuntu arondera agashika ku kintu kandi umuntu akaba homme visionnaire akaba afise vision rero ico kintu mbajije uko kuntu uwo muntu apart yuko no muhanura ko akwiye nyene kumenya iyo Mana bakwiye kubana n'Imana no kuba turaha n'Imana apart yico nuko uwo muntu amenya ko ntazirabe yuko umukobwa ngo afise amahera menshi ngo ikinika ahubwo arabe cyane cyane tubwirizwa kubaho tubwirizwa kurondera nimba ujya mukobwa yarondeye Imana ishimwe ahubwo Imana imuhezagire nanje ndondere canke nawe nyene abona yuko ari muto kuri uwo mukobwa nguma ngaruka ku kwizera Imana nta kintu na kimwe kizakonanira Imana sigwa tsuka ofet wawe wahise tuja ukwizera Imana bon niyo bizungurukira kwizera Imana reka rero tuje tuza ahantu twe tutebere cyane nibaza ko biraza kuryoha cyane ko biko bivuga twiga abakobwa ariko baze kutubabarira uraza kutwicura cyane gose kumbura ni twabona yuko bikenewe ko tuzohamagara undi muntu adufasha azodufasha tugaruka kuri ca kindi c'umukobwa nawe nukuri ntitubiharire ibi bintu bivuga kubera ko hariho peut-être umuntu umwe canke babicaye batatu canke bane canke batanu bo baritwaye uko hariho umukobwa nawe dufate ko yashitse kw'iryo terambere ryo kuronga 500 bazi umugabo akacabona la première des choses abantu bose bari hasi urumva bo nibo bazanye ca kintu deja yuko umukobwa aronse amahera adasaba gukomanya kuko ntibabakomanyije hari ibintu byitwa temperament yewe canke ni caractère yewe kameremere iri muri we akaba yarayisanganywa akiri muto yo kumera uko mugakora ko atamahera agira amaze kuyaronka nayo ayonye nabayinjiye ucumengo nta numwe asubira kuvuga ijambo mbega ho byiciki kwiterambere umuntu yari yaduze muri ico gihe araronsa ayo mahera ayaronse aciye atangura nyene kubona hagize iki biza kumwicira iki kwiterambere ryo kuruva yaratangwe kuduka mugurumva atangwe gutamwe uturungo tubi biherera he canke wibaza ko kenshi biherera he biherera yuko asubira kumanuka sat mu buryo bw'impemu cyangwa mu mubiri kuko aba yadeviye uwo muntu nico gituma umuntu niba ari karaja kure niba ari afise vision akwiye kubanza akimenya avuga Mana jemezuku ntabara shaka kuzoshika hariya shaka ku bien sûr ko umuntu yamenye Imana akasaba Imana imufashe imugendere hama uwo muntu nawe aba yarize agera ngaho atarimenya hama bikaca bihinduka yarageze ngaho hantu cyo noca ndamuhanura nuko yotakambira Imana akabanza akimenya akabanza akamenya caractère yiwe akabanza akamenya kuko abantu turimwo ububi iyo mpemu w'Imana atari muri twebwe rero niko akabanza akimenya hama kandi agatakambira Imana ikamukosora ikabana natwe kuko Imana iri muri twebwe burya natwe tuba turi mu Imana twatanguye ivyo bavuga ko atari ivyo turavuze abo bishikirana bukuntu bavyagenze reka tugaruke rero kuri twumvise ko vyose ari Imana kandi ari Imana idufasha mugatwebwe natubwira ngo tugume hande ho kuguma tuduga twumvise ko icambere ari kwizera ikindi twokora icambere no kwimenya twogira tukimenya jewe nyene nkimenya wowe ukimenya hama ikindi naco nukwafronta ntidukwiye gutinya yuko ntashobora kugera hariya namba waragize vision yiki kenshi uraronka ibintu bikwihebuza ukavuga we ntawo wogera rabiwanyu we bimeze uku mugabo no birabaho umuntu agashika hariya hahandi nyene kuko nabageze aho bageze nabo ntivyari bimeze kurya birashoboka umuntu wese simbere sinumwigeme gusa ugwaruka rwose nukuri rurakwiye kubaho ego gwamfronti ivyo bintu bimenga birateye ubwoba mugabo birazobirengana kuko naho udofata risk niyo risk nyene kuko iyo risk nyene
nizo tumuri hahandi haguma ari hasi mugabo wemeye gufata risk ati je vraiment ndabigiyemo ibi bintu kandi bizokunda ukizera ufite Imana yaraturemye twiyizere nyene ivyo nyene yaremye iyo Mana ufite tuba tuyizeye kurushiriza twiyize nshatse kuvuga ko tuba twizeye ibintu Imana yaremye biri muri twebwe twamfronte kuko nyene birashoboka apana ngumuvuga ngo ikigiwe ni hatari ibi ni hatari imyidodombo uwo mwanya w'imyidodombo twari dukwiye kuhashira ati kuja kukibi reka nkora ibi namba hari ibintu ntazi reka negere naka je ndazarabizi nzobimenya namba ari ibintu namba nkunda gufotora ninze ndaja mu manza namba nkunda kubaka ni negere rya muntu w'umwubatsi naho woba atakintu uzi mugushaka gushika kuri kiriya uzokwegera abantu bakizi kandi uzoshanga usanga ugeze kure kuri ico kintu cyo kwizera ivyo bintu Imana yakuremanye ivyo bintu urinda ukunda abandi batakunze aho mvukana batakunze nibiki byo tumutabigerako mwabikuye hehe ibi bintu vyuko muba determine imbere mwari determine nkuko nyene canke hari ahantu mwaragiye nyene mukavuga ati finalement ni je mwigeme n'umukenyezi ntahagurutse abandi bon vyagenze gute jaho nabikuye narabibona uko hamwe nkabadekuraje narinjiye ndakora na limikash ndaje no mwibarabara bananyimhamagara amayinite nkitaba kuko nari numva nyene courage yo gukora yo kwikorera mugabo sinari fise kwa kundi kwiyemera muri jewe ko jewe nshobora gukora ikintu kandi kigafasa kikagera kure ndabadekuraje ndaja mu by'ishure après mpejeje hariho conference duherukamwe yitwa vision conference ukuvuga byari bisaba ibintu batwigishije ibintu bya vision no leadership rero ivyo mbaze kuvyiga byaratumye nkanguka mvuga je ndashobora gukora ikintu nshoboye je ndashobora kugera hariya erega bwa bundi na vision nari ndayifise nari se vision yo kuzokora ibintu bwa bundi je ndashobora kuba jewe nyene nkakora ikintu nka present ikintu imbere y'abantu nico caciye kinkangura twarize ko hariho muri jewe hari ihanga rinini cyane muri wowe hari ihanga rinini nitwaremwe par hasard hari ikintu Imana yaturemeye twize ko twaremwe guhesolva ikibazo kiri ngaha ku isi je naje ku isi hari ikibazo kindindiriye ko ndagiresolva nyene nawewe urukwawe n'uwundi arukwiye nico rero caciye kinkangura hari ikibazo kindindiriye mbega nimba maze gukemura ikibazo bino hariho n'ikindi kantike iraririmba ivuga ngo maze mpejeje ibyo ndamukorera muri iyi si azonyemerera kuja mu ijuru ninaheza umuhamagaro nahamagariwe uruwi ibikorwa byo ngaha nyene ku isi uruwo ubutumwa Yesu azonyemerera nje mu ijuru nje kumusanganira nico rero umuntu wese abafise ikintu yahamagariwe muga hanini ni byiza ko umuntu yizera umwami Yesu nk'umukiza ego nivyo nahigiye ubwo murakoze cyane turumvise yuko wewe yagiye muri vision conference kugira ngo yacaramenya byinshi mbere ko duca dusozera sinzi ko akajambo kamwe canke tubiri twabajije ukashaka ukatubwira ama tukaca dusozera ndabashimiye ku bibazo mwambajije ego n'ibindi tuzobiganira ni sawa tuguhamagaye izogaruka tubwiye story y'ukuntu waciye haguruka uba muri environment cyane ego ikindi naco Imana iguhezagiye wewe ibikorwa wakoze byaranyesikiye byo kwinjira muri environment ibyo naho nari muri environment sinari cyane indani muga byaratumye noronderera ibyangombwa nonezerwa hariho n'ikindi cyanezera kujya kuntu mutora ibintu mu barabara isuku rikahaba entre temps subiye inyuma gato iyo vision conference theme yari better me for a better Burundi jewe mwiza uburundi bwiza nimba shaka uburundi bube bwiza nimba nze jewe ndemwiza famille yanjye izoba nziza igihugu cyane kizoba cyiza isi yose izoba nziza muga bivuye kwandi iwanje
since nihutira gukarira famille cyangwa gukarira abantu bo mwibarabara ngo murati ibintu mwibarabara jewe nindeke kubitayo nintora ivyo bataye niyo leadership twize nivyo nawe ndagushimiye cyane murakoze cyane kuba Imana yashize muri wewe ikintu cyo gukunda ndaronse credit ndagushimiye cyane shimire nawe twabaye mu kiganiro nazo ko twagiranye ibihe byiza cyane mwumvise byinshi bitandukanye uyu munsi tugo twiga kubigeme n'abakenyeze ko twaci twinjira no mu gwaruka twinjirana no muri twebwe nyene beza nk'abashinga ntahe abasore umva gusa twari twashatse kugaruka kuri kakandi ka none baca babanyene inagonda merci à tous twabaye mu kiganiro tuzosubira uyundi munsi woho zadufise story iri positive y'umuntu ibaye n'ivyo yaciyemo atubwire face yiwiri kashe ati mbega wewe ubuzima bwawe bumeze gute vyaciye he ko tukubona hejuru waciye he gura ngo ushikaho atubwire twa du story tutabona ku marezo sociaux abantu bamuvuga ko tutabona abagenzi be bamuziko nibaza ko turi tubona mici kiganiro kindi gikurikira inyuma yiki turi kuri na Paisible Kaneza atubwira wewe mwiza ku Burundi bwiza canke umigeme mwiza umukenyezi mwiza umusore mwiza umushinga naye mwiza subira rero mushikare kuraba ibiganiro vya Akiwacu magazine naje tuzosubira muri My Story Plus ikurikira n'umutumire wundi muzotangaje merci